Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, ope denga kita mbegiken Kata Dibata ntah pe Firman Tuhan i bas Pekan Doa GBKP tahun 2020 berngi si pelimaken enda, mari ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami si ni Surga, si tandai kami arah Yesus Kristus, bujur Tuhan, i bas waktu ras kesempaten si enggo berekenNdu man kami guna banci kami muji-muji Kam, ersembah man baNdu bage pe ertoto, ras kentisik nari ibegiken kami Kata Dibata ntah pe Firman Tuhan, si peseh kemahenNdu pandita kami, Masada Sinukaban. Mari Tuhan, hadirlah Kam, temanindu kami, alu penemani kuasa KesahNdu si Badia, gelah Kata Dibata ntah pe Firman Tuhan si idengkehken kami kari, banci ilaksanaken kami ntah pe ilakoken kami i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Ajari kami, temani kami, pegegehi dingen pengasup kami kerina anak-anakNdu. Enda me toto dingen sembah kami, Bapa, reh kami ku Kam alu mehamat dingen alu meteruk ukur i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami si sangat luar biasa. Amin. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi palas perenungenta, ntah pe bahan khotbahta i bas Pekan Doa GBKP berngi si pelimaken enda, ibuat i bas Masmur 72, enda kari ayat 1 kari seh ayatna si pepituken. Mari ras-ras kita ngogeisa ras pe ndengkehkenca Kata Dibata ntah pe Firman Tuhan i bas Masmur 72 enda. Bagenda nina, Pertoton guna raja. I bas Salomo nari, ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata, bereken min man anak raja kebujurenNdu, gelah iperentahna bangsaNdu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinanalah ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur, isampatinalah kalak si kekurangen, italukennalah kalak si nindihsa. O Dibata, isembah bangsaNdulah Kam, kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga. Kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, puji Tuhan, luar biasa kal iakap kami bahan perenungenta sendah i bas Pekan Doa GBKP berngi si pelimaken enda, si nibuat ndai i bas Masmur 72 ayat 1 seh 7, bage pe temata sendah i bas berngi si pelimaken Pekan Doa GBKP 2020 enda, e me kap ertoto guna pemimpin bangsa. Puji Tuhan, ya, luar biasa kal temana i bas berngi si pelimaken enda. Ertoto guna pemimpin bangsa. Janah judul perikop i bas bahanta sendah Masmur 72 enda igelari pe e me kap pertoton guna raja. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, bahan perikop i bas Masmur 72 enda merupaken sada pertoton, ya, satu doa. E me kap pertoton Daud, ya, pertoton Daud si niangkat oleh anakna Raja Salomo. I ja, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, pertoton Daud enda merupaken sada hope, ntah pe sada pengarapen. Gelahna kai? Gelahna raja-raja, ya, ntah pe pemimpin-pemimpin bangsa, banci ia merentah alu adil ras bijaksana, ntah pe ngikutken undang-undang Tuhan. Enda merupaken sada hal si sangat luar biasa i bas pertoton Raja Daud enda si niangkat Raja Salomo i bas Masmur 72 ayat 1 seh 7 enda, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, gelah raja si memerentah, ya, tuhu-tuhu matuhi undang-undang Tuhan. Artina harus adil, bujur, peduli man rakyat, janah keluargana pe, ntah pe jabuna pe, ntah pe anak-anakna banci jadi usihen, ntah pe banci jadi contoh, banci jadi teladan, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. E me merupaken sada hope ntah pe pengharapen i bas Raja Daud. I bas bahanta sendah enda, senina ras turang, gelahna kai? Taneh ntah pe bangsa Israel ipasu-pasu Tuhan erkiteken rajana, ntah pe erkiteken pemimpinna tuhu-tuhu erkemalangen man Tuhan Dibata Bapa. Menarik kal, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas bahanta sendah enda, erkiteken enda merupaken sada pertoton ntah pe sada hope ntah pe sada pengharapen nandangi raja si merentah ntah pe raja si memimpin bangsa Israel, tuhu-tuhu raja si erkemalangen man Tuhan, si patuh man Tuhan, si setia man Tuhan, senina ras turang. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, adi sihubungken ras situasi ntah pe keberadaanta genduari i bas Indonesia enda, memang situhuna adi la kusilap, bulan September 2020 aturna lit pilkada serentak seluruh Indonesia dari Sabang sampai Merauke. Tapi erkite-kiteken dampak dari virus corona ntah pe COVID-19, enggo iteken ntah pe itandatangani Perpu oleh Bapak Presidenta, maka iundur me enda pilkada ntah pe pemilu pemilihen gubernur, ntah pe pemilihen bupati, wakil bupati, ras wali kota, wakil wali kota se-Indonesia enda ku bulan Desember. Jadi labo salah situhuna, senina ras turang, moderamenta GBKP ntah pe tim penulis bimbingen Pekan Doa GBKP 2020 enda erbahan bahanna sendah, e me kap Mazmur 72 ayat 1 seh 7. Pas kal ia, senina ras turang. Artina, cocok. Erkiteken kai kita pe iajuk, ntah pe iajak warga, ntah pe jemaat GBKP enda, guna banci kita notoken calon pemimpinta i masa-masa akan datang, ntah pe waktu-waktu akan datang. Gelah terpilih, ya, pemimpin si tuhu-tuhu erkemalangen man Tuhan, si patuh man Tuhan, si setia man Tuhan, si taat man Tuhan, janah pe jabuna banci jadi usihen, anak-anakna pe tuhu-tuhu erkemalangen man Tuhan. Jauh dari segala bentuk korupsi, penindasan, kekerasan, jauh dari segala bentuk penyelewengan, ya, ntah pe mencuri uang rakyat, ntah pe korupsi, jauh dari segala bentuk ketidakbenaran, tapi peduli man rakyat, mediate man kalak musil, engkelengi rakyatna, anak-anakna pe banci jadi usihen, ntah pe jadi teladan, janah pemimpin e pe tuhu-tuhu keleng atena rakyat ntah pe bangsana, bage pe tuhu-tuhu erkemalangen man Tuhan, ntah pe mengandalkan Tuhan, atau pe mengandalkan undang-undang Tuhan. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, aku tertarik kal pernah kutonton sada film dokumenter, e me kap film dokumenter tentang transformasi i Uganda, ya. Menarik kal, senina ras turang. Transformasi i Uganda ntah pe i Afrika. I ja i je icidahken, senina ras turang, uga situasi si sangat mengerikan terjadi, ya, situasi korupsi, situasi kekerasan, situasi, katakanlah pembunuhan, pemerkosaan, masalah judi, narkoba, warung remang-remang, HIV AIDS sangat tinggi, perang saudara antara tahun 79 seh tahun 80-an. E me kap si terjadi i Uganda, tah pe salah sada negara i Afrika. Luar biasa kebobrokan terjadi. Pemimpinna diktator, ya, luar biasa. Jadi, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, lit sada pastor tah pe pendeta, si igelari pe Robert Kayanja, ya, ia tangis, ia ngandung ngidah situasi Uganda asum si e, senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. I ja porak-porandana negara ntah pe Uganda, Terjadi pembunuhan, pemerkosaan, kekerasan, ya, perang saudara, ya, saling bunuh, ya, janah pe tinggina judi, narkoba, warung-warungta HIV AIDS, janah ekonomi pe anjlok, ya. Pastor ntah pe pendeta ndai bergumul ia, ingetna Tuhan Yesus Kristus senina ras turang. Adi Tuhan Yesus Kristus pe enggo nggit mate guna keselamaten doni enda, guna keselamaten bangsa-bangsa, tah pe kerina manusia, pasti Tuhan Yesus Kristus e pe keleng atena negara kami, Uganda, ate sekalak pastor ntah pe penginjil ndai. E maka kai kap si ibanna senina ras turang, ertoto ia sisada bas rumahna. Ertoto ia, berdoa dia. Ertoto ia notoken, "Tuhan Yesus, ubahkanlah Uganda, Tuhan Yesus. Ubahkanlah Uganda." Maka sieteh Uganda asum si e terjadi kebobrokan moral, kehancuran yang luar biasa, ya, banci kataken pemimpinna pe tidak baik, sangat diktator. E maka ertoto ia, rende ka ia muji-muji Tuhan, angkatna tanna, pujina Tuhan, sembahna Tuhan, ertoto ia, ersembah ia, patuh ia man Tuhan. Janah kepeken i sekelewetna, lit kalak si mbegisa, pastor ntah pe pendeta ndai, rende-rende muji Tuhan, ertoto, dungna ikut ka ia ras-ras rende ras ertoto i je, ras pastor ntah pe pandita ndai senina ras turang. I bas sada rumah, katakenlah rumah enda enggo porak-poranda, bekas rumah pertoton kang enda, ipehulina, iperbaikina menjadi sada rumah ka mulihi. E maka dungna rumah enda ndai memang kin nai adalah rumah pertoton si enggo hangus terbakar, erkiteken perang saudara porak-poranda terjadi i Uganda, ipekenana, dungna nterem kalak reh, dua kalak, telu kalak, lima kalak, 10 kalak, 20 kalak, 30 kalak, 100 kalak, dungna ipekenana rumah enda ndai jadi rumah pertoton, ya. Tuhu-tuhu jadi rumah pertoton tah pe gereja ingan beribadah, ingan ertoto sembah man Tuhan. Jadi kai si jadi senina ras turang? Enggo terjadi i je kegerakan doa, kegerakan pertoton. Ya, la saja hanya pastor tah pe pandita ndai ngenca ertoto alu tutus, enggo melala ingan-ingan kalak ertoto, ya, enggo menular, enggo menyebar. Banyak orang berdoa, di sana sini orang berdoa, di sana ada persekutuan, di sana ada persekutuan, di sana ada persekutuan, di sana ada kumpulan, di sana tempat ibadah, di sini ada orang berdoa, begitu. Jadi enggo melala kal kegerakan-kegerakan doa ntah pe gerakan-gerakan doa i Uganda asum si e, kegerakan-kegerakan kebaktian, kebangunan rohani. Katakenlah enggo terjadi perubahan yang signifikan i Uganda. Tadinya sudah porak-poranda, hancur lebur, mulai bangkit senina ras turang. Manjar-anjar enggo mulai bangkit. Ekonomi enggo mulai pulih. Bahkan 10 tahun kemudian kenca pastor ras kerina jemaat ndai ertoto alu tutus, dijawab Tuhan me pertoton pastor ras rakyat Uganda si tutus ndai, si setia ndai. Terpilih me sekalak pemimpin si sangat mediate nandangi rakyatna, tah pe pemimpin si bijaksana, si keleng atena rakyatna, ras Uganda pe bangkit bersama Yesus Kristus senina ras turang. Jadi mari bapa, nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, kam kerina jemaat GBKP Batang Serangan si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Ya, dua orang sepakat berdoa, ya, dengan tulus dan sungguh, Tuhan akan menjawab doa kita. Ijawab Tuhan pertotonta senina ras turang. Bahkan nina i bas Matius 18 ayat 20, ya, banci sinin senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Kai nina i bas Matius 18 ayat 20? "Sabap i ja lit dua ntah telu kalak pulung i bas gelarKu, Aku lit i tengah-tengahna." Bayangken senina ras turang, dua telu kalak saja pulung i bas gelarKu, nina Tuhan. Tuhan enggo hadir i je. Tuhan enggo hadir i je senina ras turang. Bagi pastor ras pe jemaat si i Uganda ndai, ada satu ketulusan hati, ada satu kerinduan untuk bersama-sama berdoa, mendoakan Uganda yang sudah hancur lebur, porak-poranda, dan akhirnya 10 tahun kemudian bangkit bersama Yesus. Ya, pemimpin diberikan Tuhan kepada negara ntah pe bangsa Uganda, pemimpin yang baru, pemimpin yang luar biasa, pemimpin yang peduli, pemimpin yang rendah hati, pemimpin yang takut akan Tuhan Yesus Kristus, dan Uganda diubahkan Tuhan. Mari senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Pekan Doanta GBKP 2020 enda luar biasa. 10 wari kita ertoto. Memang lanai kita banci ertoto bagi biasana tahun 2019, 2018 ras tahun-tahun si lewat. Pulung kita tiap PJJ-PJJ, pulung kita bas gereja, genduari kita bas rumah-rumah. Ya, tapi ula kita mbiar. Yesus sudah berkata senina ras turang, "Dua telu kalak saja kam pulung i bas gelarKu, Aku enggo i je," nina Tuhan. Luar biasa. Janah firman Tuhan pe ngatakenca ka i bas Roma 12 ayat 12, kai nina i je adi bahasa Indonesia senina ras turang, katakenna, "Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah di dalam doa." Ya, sekali nari, bertekunlah di dalam doa. Puji Tuhan senina ras turang. Ula kita mbiar, amin pe situasi COVID-19 si melanda bas Indonesia Raya, bas kota Medan, bas Tanah Karo, bas Sumatera Utara, bas Indonesia, bas Asia, bage pe bas doni enda, ada Tuhan Yesus yang menjaga dan melindungi kita. Bukan hanya soal COVID saja senina ras turang. Tuhan juga akan memberikan nanti pemimpin-pemimpin yang baru. Pemimpin-pemimpin yang takut akan Tuhan. Pemimpin-pemimpin si erkemalangen man Tuhan. Mulai dari tingkat desa, tingkat kecamatan, tingkat kabupaten kota, provinsi, dan Indonesia Raya. Pasti Tuhan akan memberikan pemimpin yang terbaik. Bagi si genduari, presidenta pe sangat peduli man rakyat, ya. I bas situasi COVID-19, igelontorkenna 400-an triliun dana untuk menguatkan ekonomi, bage pe untuk mempedulikan rakyat, bantuan langsung tunai, bage pe bantuan-bantuan sembako melalui Kementerian Sosial, ya, Pak Juliari Batubara. Presidenta Jokowi, tah pe Presiden Joko Widodo luar biasa, ras tim kementerian bage pe ras kerina DPR RI yang benar-benar peduli terhadap rakyat. Jadi mari senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, kembali kita ku Kata Dibata, tah pe ku firman Tuhan enda, mari sitotoken pemimpin bangsanta. Mulai dari tingkat yang terendah sampai tingkat yang tertinggi. Pasti Tuhan akan menjawab dan indah pada waktunya. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Salom ras mejuah-juah kita kerina. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Bapa, enggo ibegiken kami kataNdu si sangat luar biasa. Firman Tuhan si mpersingeti kami kerina, gelah kami ertoto guna pemimpin kami. Gelah kami ertoto guna pemimpin kami mulai tingkat yang terendah sampai tingkat yang tertinggi. Gelahna tuhu-tuhu Tuhan pemimpin kami peduli man rakyat i bas situasi COVID-19 si genduari enda. Percaya kami man baNdu Tuhan. Luar biasa kekelengenNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasu kata Dibata ntah pe firman Tuhan si dengkehken kami enda Tuhan. Janah kami la mbiar ndalani wari-wari enda erkiteken teh kami Tuhan Jesus Kristus yang adalah Alfa dan Omega, Juru Selamat kami si sudah bangkit dari kematian, pasti njaga ras ngkelengi kami sedekah-dekahna sampai akhir zaman. Bujur Bapa, enda me toto dingen sembah kami, reh kami ku Kam alu mehamat dingen alu meteruk ukur, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami si sangat luar biasa. Amin.